Baroneza mugenzi. Umeze neza. Meze neza. Umbona ntaze neza. Warabuze kweri ni iminsi. Wewe wareka kubura gute nkaye natinza akademo none n'ubu unyinikira. Abantu bazi kugandisha. Urazi wenda kubwiye. Ubuseke bazi nje. Hari amatangazo make ngomba kukubarira. Amatangazo mashasha. Umuntu bita Yesu Kristo umuzi cyangwa wowe uri umwumva. Aravuga ati ni muza. Nenda kwanza ndakwatsi. Uwo Yesu Kristo umbagije ngo umuzi aba mu Kamenge. Aba muri rirare. Aba mu Cibitoki muramaze guhura wewe. Umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Aho. Bizanda kubarira. Itangazo rya mbere avuga ngo ni muza barushe n'abaremerewe ndabaruhure. Aho mu barushe abantu urimo. Oye ndiko ndakubarira ndakubanza ntega amatwi. Ati naho ivyaha vyawe byo tukura tukutuku baravyeza bikeye. Kindi nacivuga ngo atempagaze ku rugendo aramukije ngo umuntu niyumva ijwi ryanja kugurura urugi ndiwe dusangira. Mbega woba wifuza kumwakira nk'umukiza mu bugingo bwawe kugira ngo ushobore kuzogira amahirwe yo kuba umwana w'Imana. Wewe wafunguye sasa. Wafunguye sasa. Ndafunga ko ndi mu buntu bw'Imana. Urafungura? None ako gahimbo kakuzanye imbere yiwanje umbwira ibyo bintu. Bazenze aho bamanze kwira. Mubarushe urimo, mubashonje urimo. Nyimbuke ndabaza paseja utantuburiye, sibyo? Ukeneye ko mucorera uravuga ati Mungu tekanyanyaye. Ndabona mu n'igihumbi aho ushaka kunkwega rero nzoze ndaza mwishengero ntamwe agahumbi mwakijya kikopa muba mwashize hajya ari. Umanda kubwire neza unyumve. Sinakumvirije. Nigeze ndaguciramo. Uko nakumvirije nawe unyumve kandi ubigireko. Ariko umenye ko abantu bose bagarariza ijambo ry'Imana. Abantu bose bagarariza impano z'abavyeyi. Abantu bazogira ingaruka mbi inyuma y'ivyo bintu byose barimo. Nagukubise. Nagututse. Reka rero ndakubwiza ukuri. Njewe ivyo bintu sindi kumwe na wewe. Sindabirimwo, sinzopfa ndabigiyemwo. Ndacafise umwanya wo kuryosha ubuzima. Ndava cafise umwanya wo kurondera idemu tugahura nkayiburungushura bien. Ibyo nawe uzunzaramwo sintuje jewe nta na gahunda mbise gutuza kiretse nindo nk'umukobwa tuje tukabana aho ndumva ko nzoba mfise umwanya wo kuja mu ibyo bintu kurambwira nayo ubuhoho nyimba ushonze genda bakugaburire nyimba uhaze genda uryama. Uramaze kumenya ko ingero y'icyaha ari urupfu. Uje kunyicara rero jewe abantu bose bakora ivyaha. Abantu bose badatahura ko baremwe n'Imana bari mu biganza vyayo. Bakagenda uko bishakiye. Bagakora ibidahuriranye n'ubugombe bw'Imana. Abo hari ibihano bibariko. Yes. When we Yesu hajya canke umva pastor. Mva maso. Umwe wese azogwana n'ivyiwe mva mu maso. Babizi tura ndakutse. Mugenzi. Ariko umenye ko yari imburi ku bugingo bwawe. Sawa, genda uyiburira abana bawe no muryango wawe. Ahita muryango wawe wose warakizijwe ku buryo woheri wanje. Manzu genda utengeneze urugo rw'iwanyu nimwaruheze ukati uzira. Reka ntace ndakureke. Ariko umenye ko iyi mburi warose no munsi yaramahigwe yawe. Ayo mahigwe genda yahe muhiri wanyu kwanza. Mani kujya imbere. Nawe kubeku. Kandi umanze urutunge ube mu buzima bwo kwirwigera n'amaguru. Waburira uge uvuga ijambo ry'Imana ugana n'amaguru. Manze ugura n'ikinga uzomenye kugenda ubwira abantu. Umanze uhagarika ikebo ndayibone mvuga ati aha Imana nawe irakubona. Urate n'ibipantaro bya adresse ngaho wowe gazoze kunzana buro. Check isasa. Mwe kwanza. Arashitse. Cyane hanza muzana. Kandi nyimba ushonje. Genduje. Cyo wagarira imbere yanje na makuru nta kinga ntiwipakije ngo Imana. We ni kubona kuri kurakora.